Mär waren an den Utopolis den neie lëtzebuergeschen Dokumentarfilm Nak Muay op Lëtzebuergesch, Kämpfer kucken an hunn mat de Realisateuren a mam Kevin Haas geschwat. Wéi ass d'Iddi vum Film entstan? Du sinn ech enker mam Kevin zesumme komm an deen, ech kennen den Kevin schonn, jo, säit Septième eben, dat heescht gutt iwwer 12, 13 Joer an et ass e gudde Kolleeg ginn. An mir hunn owes enker ganz normal bei him doheem diskutéiert an ech hat grad de Film gekuckt iwwer d'Schleck-Bridder an ech hu mer geduecht, jo Kevin, weess de, du bass jo och e professionelle Sportler, da komm, komm mir maachen e Film iwwer dech. Wéi laang hutt Dir doru geschafft? Den Tournage u sech huet, soe mer, annerhalleft Joer gedauert. Mat der Postproduktioun 6 Méint kann een ongeféier arechnen. Ween huet wat gemaach? Ech hu mech haaptsächlech ëm dat Technescht gekëmmert, ëm d'Kameraaarbecht. De Christian huet vill kommunizéiert mam Kevin, awer och mat den aneren Protagonisten. De Fränk huet dat alles e bësse gemanagt, dass, dass en huet d'Konditiounen am Fong, déi optimal Konditiounen hiergestallt, dass mer iwwerhaapt konnten dréinen, wéi zum Beispill och Autorisatiounen ugefrot a sou Geschichten. Sou ganz schei, d'Hänn an den Täschen, mat der Frëndin just niewendrun. Ech hu mer geduet, jo bon, ok, nach een, ne? De Confort seet mir näischt, ech wëll Challenge. Hei am Land e professionelle Boxer, trainéiert wéi e Professionellen an e muss awer doniewent laanscht schaffe goen, well soss kënnt en net eraus. Il voit la boxe comme un test de je résiste aux frappes, donc je résiste aussi dans la misère dans ma vie. Wat hei an deem Liewen zielt ass Goss. Da sees de ech kéint Schoulmeeschter sinn, 4.000 Euro de Mount, tranquille an mee du bass Boxer. Wéi kann de Film dem Thai-Boxen weiderhëllefen? Dat heescht, dee Film, dee gëtt e Bild vun engem Mënsch, deen dat mécht. Dat heescht, si hunn en Documentaire iwwer e Mënsch gemaach. Bon, an de Kader ass Thai-Boxing. An dat, wat ech am Thai-Boxing erreecht hunn, dee Mënsch, deen ech gi sinn duerch dee Sport, natierlech wëll ech, datt dat weider verbreet gëtt. Mee dat maachen ech souwisou schonn als Mënsch. An da mécht de Film säi Wee an d'Medien hiren. Mee. Et ass schonn eng gutt Pub, well well ech meng Valeuren awer do weisen an ech weisen och wéi ee Mënsch ech sinn an et gesäit een och en e Mënsch deen einfach mënschlech ass, obwuel e Kämpfer ass, mee en ass och Kämpfer am Liewen. Ah ech hun top fonnt jo. Ech hunn de Film ganz gutt fonnt, also och technesch gesinn, a virun allem huet mer dee jonke Mënsch immens gefall an déi Motivatioun déi en huet, fannen ech et ganz schued, dass en net méi Ënnerstëtzung kritt. Ech hunn e ganz gutt fonnt, ech hunn e ganz interessant fonnt, also wierklech, et ass derwäert fir kucken ze goen. Ech hunn e ganz emouvant fonnt, wierklech. War en déiwe Film. Ech weess net elo wéi déi Leit dee Film gesinn hunn oder interpretéieren, déi déi de Kevin net esou richteg kennen, also e bësse vu wäitem. Mee vue que dass ech laang mat him trainéiert hunn an esou, ech fannen de Film ass wierklech e schéine Reflet vun dat wat e Sportler an e Mënsch kann, déi Mëschung zwëschent dem Mënsch an de Boxer, wat dat kann intern maachen an och esou ronderëm. Also wierklech, en huet mer wierklech gefall. Ech géif soen, ech sinn elo presséiert en nach eng Kéier ze gesinn, fir méi an. d'Analyse ze goen. Eis huet et ganz gutt gefall. Mir kennen am Fong vum Thaiboxen net wierklech vill an trotzdem ware mer vun der éischter Sekonn un gefesselt. An jo, et huet eis wierklech gutt gefall a mir rode jidderengem en kucken ze goen de Film. Jo, well och wann ee lo net sech dofir interesséiert, ass een, et huet een Loscht ze kucken, de Charakter ass flott an och wann eng onerfahren Equipe ass déi de Film gemaach huet, ass wierklech ze recommandéieren an ass wierklech super gemaach.